Хваттерӗ е ҫурт. Унта ачасем валли те пӳлӗмсем пулмалла. Нумай ывӑл-хӗрлӗ ашшӗ-амӑшӗ вара пушшех те кун пирки ӗмӗтленет. Шупашкарта пурӑнакан Юрийпе Ирина Молодцовсем те кашни кун тенӗ пекех ҫакӑн пирки шухӑшланӑ. Пӗр килте вуннӑн пурӑнаҫҫӗ. Ачасенчен саккӑрӑшӗ ҫул ҫитменнисем. Вӗсен ӗмӗчӗ ҫилпе вӗҫсе кайман. Республика ертӳлӗхӗ тӑрӑшнипе Молодцовсем пурӑнмалли кӗтес лаптӑкне пысӑклатма пултараҫҫӗ. Вӗсене 2 миллион ҫурӑ ытларах тенкӗлӗх сертификат пачӗҫ. 2015 ҫултанпа пурӑнмалли вырӑна лайӑхлатассипе шутра тӑнӑ Тимофеевсем те пулӑшу укҫиллӗ пулчӗҫ. 4 миллион ытла тенкӗлӗх сертификат ҫемьене самай пулӑшмалла. Пысӑк нухрат вара Терентьевсене тивет. Вӗсен ҫемье хысни вунӑ миллион ытла тенкӗлӗх пуянланчӗ. Сертификата ӗнтӗ эпир чӑнах та хваттер илетпӗр тесе шутланӑ. Ачасем пирӗн ӳссе пыраҫҫӗ. Уже иккӗшӗ уже ҫемьеллӗ, ыттисем тоже ӳссе ҫитӗнсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑншӑн эпир пӗр пысӑк хваттер илесшӗн мар. Темиҫе хваттер илсе ҫавӑн пек ӗнтӗ малашлӑхӗ пирки, чтобы ачасен валли, кашни валли пултӑр тесе шутлатпӑр. Сертификат суммине палӑртнӑ чухне хваттерӗн е ҫуртӑн пасарти хакӗ мӗн чухлӗ пулнине те шута илнӗ. Пӗр тӑваткал метршӑн 51 пин тенкӗ. Кунта тепӗр самант та пур. Сертификата ку ҫул вӗҫлениччен усӑ курмаллах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.